Tara na, pasok na, dali. Dali, oh. Kasama si ate, birthday ni ate, oh, Misha. Ate, dun, oh. Okay, pinili. Ilan ang candles mo? Pasok ka na sa room, dali. Pasok. Kanina yan? Happy birthday, ate! Habla mo na, dali. Chocolate. Birthday. Kanina yung bike yan. Ay, Macy, nag-open pa, Macy! Look! Ay! Macy, nag si ate. Dah, meron pa rin. Missy. Keep right. Agad na? Yeah. Birthday ka na, Macy. Gusto mo yan? Abot mo na. Oo. I didn't know. Ginamabit lang yan. Macy. Yeah. Daddy. Daddy, mo shoot. Mami po at mga ko ay kinastan ka. Kusog ka din, Misha. Picture Kusan- ko si ate. Misha, usog ka. Picture din si ate. Asan yung garome ng bulon? Yung mahaba. Hindi pa nakatating yun? Ganun. Yung nasa Huwag mo na apak to, nak. Matatanggal ko. Macy, picture ka dito. Tingin ka dito. Smile. Happy. Smile, labis ngipin. Mama, may nitatanggal na. Wait lang, ano ang kasi siya. Dalawa. Yay! Driver si ate. Misha, tingin ka dito. Macy. Sitingin na kaya. Macy, 1, 2, 3, smile. Misha dito. Iapak mo yun, Macy. Konti lang apak. Misha, dito, tingin. Hug ate, hug. Wow. Smile, Misha. Mami po at na. Can I hold it?